اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. فصل، ثم اعلم ما هو التحقيق في هذا الباب، وهو أنه ليس هذا الطريق في طوله وقصره مثل المسافة الكائنة التي تسلكها الأنفس. Ini satu fasal, kemudian ketahui olehmu akan barang dianya itu yang tahqiq pada ini bab, وهو, dan bermula dia barang itu bahwa sungguhnya tidak adalah ini jalan pada panjang dan pendeknya itu seumpama jarak jauh yang ada ia, yang ditempuh akannya jarak jauh oleh jiwa. فتقطعها, maka memutuskan ia akannya jarak jauh dengan tapak. فيقع قطعها على حسب قوة الأنفس وضعفها. Maka terjadilah memutusnya jarak jauh berdasarkan sekira-kira kekuatan jiwa dan lemahnya jiwa. إنما هو طريق روحاني. Hanya saja dianya jalan itu jalan yang dibangsakan kepada roh, yang ditempuh akannya jalan oleh hati. Maka diputuskan akannya jalan dengan pikiran di atas sekira-kira iktikad dan penglihatan batin. Jadi likot payah dan mangatnya tempuh jalan, panyang-panyang dan paneuk berdasarkan taufik khusus yang neubri oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bagi ureuëng nyang na taufik nyan, maka nyan akan mudah dan jalan nyan akan paneuk. Bagi ureuëng nyang hana taufik nyang khusus, maka akan sukar dan jalan nyan terasa jih panyang that. Kemudian, beutateupeue lé geutanyoe sesuatu yang pasti di dalam bab nyoe, yaitu bab menempuh tariqil akhirah, menempuh jalan akhirat. Peue nyang beutateupeue bahwa jalan akhirat panyang dan paneuk jih nyan kon lagée panyang paneuk jalan dunia. Jalan dunia yang ditempuh oleh tuboh geutanyoe. Meunyoe jalan inoe di dalam dunia, yang tukang tempuh adalah tuboh geutanyoe, nyan berdasarkan kekuatan. Apabila tapak geutanyoe kuat, tuboh geutanyoe kuat, nyan akan bagaih trok tajak dan ék tajak. Meunyoe tuboh geutanyoe laéh, treb trok tajak dan puih bak tajak. Tanyoe taneuk peugah perjalanan tadi dari inoe Jeunieb menuju Lhokseumawe, tajak meusti ngon tapak. Nyan kiban cara jak? Ya, tergantung kekuatan tuboh. Meunyoe teuga tuboh, bagaih trok. Meunyoe leumoh tuboh, treb trok. Jalan akhirat kon meunan. Nah, kon deungon keukuatan tuboh. Innama huwa tariqun rauhaniyun. Jalan akhirat nyan adalah jalan yang dibangsakan kepada roh, nyawöng. Nyang jak bak jalan akhirat nyan adalah diri geutanyoe. Nyawöng geutanyoe nyang tukang jak. Nyawöng nyang ka muphom geutanyoe, ya, ka pernah, ya, tasampaikan dan ka pernah tadeungoe. Roh atau kalbu nyan adalah saban. Ya, roh, até, nafsu, akal, ya, nyan meujan-jan maksud jih yaitu saboh. Nyang teuh roh nyang keudroe geutanyoe. Lôn jak u keudè, lôn woe keudè, lôn jak u blang, lôn woe blang, nyan nyang tukang woe-woe nyan, nyang tukang jak-jak nyan roh teuh. Lôn jak u keudè, nyan lôn nyan roh teuh. Cuma roh geutanyoe, até neuk jak ipakèk gaki. Roh geutanyoe nyan até neuk meungieng ipakèk mata. Até neuk mumat ipakèk jaroe, até neuk peugah haba pakèk lidah. Jadi seluruh anggota tuboh geutanyoe nyan adalah alat bagi roh geutanyoe. Alat bagi kalbu. Jadi yang berbuat adalah kalbu geutanyoe atau roh geutanyoe. Adapun anggota tuboh nyan ibarat daripada palèe bagi tukang. Nah. Jadi nyang tempuh jalan akhirat, jalan akhirat adalah jalan yang sifatnya rauhani, roh. Taslukuhul qulub, yang ditempuh jalan rohani nyan oleh até. Ya, kheun jalan rohani, perjalanan rohani. Nyang tukang jak bak jalan nyan, nyang tukang tempuh jalan nyan adalah até geutanyoe. Maka lé até geutanyoe akan ditempuh jalan nyan menurut iktikad dan basair. Menurut iktikad geutanyoe dan basirah. Penglihatan mata até geutanyoe. Dubna keukuatan até geutanyoe meulihat, nyan keuh meunurot nyan kadar sampai pada tujuan. Meunyoe mata até hana, nyan ka kheueh tidak ada tempuhan. Hana peue kheun, hana ditempuh jalan akhirat nyan. Wa asluhu nurun samawiyun, dan asalnya itu adalah nur yang dibangsakan kepada langit. Wa nadharun ilahiyun, dan pemikiran yang dibangsakan kepada Tuhan. Yaqa'u fi qalbil abdi, yang jatuh nur tersebut di dalam até hamba. Fayanduru bihi nadratan, maka melihat ianya hamba dengannya nur akan sebagai penglihatan. Maka melihat ia dengannya penglihatan akan urusan dua boh dunia, bil hakikati, dengan hakikat. Jadi, dengan penglihatan mata até, yaitu nur nyang neucampak oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam até geutanyoe hamba, nyang geutanyoe akan takalon urusan donya dan urusan akhirat dengan sebenarnya. Ya. Ngon hakikat. Peukara donya secara hakikat dipandang oleh até geutanyoe. Peukara akhirat juga demikian. Ya. Sehingga perbandingan jih antara iman geutanyoe terhadap syurga dan neraka, nyan jiôh that berbeda dengan iman ureuëng-ureuëng nyang arif terhadap syurga dan neraka. Beda jih, geutanyoe tayakini na syurga, tayakini na neraka. Tateupeue sagai syurga nyan adalah tempat yang penuh dengan nikmat, neraka nyan tempat yang penuh dengan azab. Tapi sebenarnya syurga kiban, sebenarnya neraka kiban nyan hana tatu'oh teuh. Ya, karena geutanyoe tayakini sagai atra nyan. Adapun ureuëng-ureuëng nyang ka arif, nyan geuilmu gobnyan terhadap syurga dan geuilmu terhadap neraka. Ya, maka dalam ayat, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Allah Taala mengangkat derajat-derajat, mengangkat orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berilmu beberapa derajat. Artinya, derajat ilmu itu lebih tinggi di atas derajat iman. Pakon ureuëng nyan deuh kalon atra nyang hakikat, artinya di balik daripada yang dipandang oleh mata na pandangan laén bak ureuëng nyan. Nyan jaweueb jih karena nur nyang na di dalam até. Nyan tatu'oh that geutanyoe hana, nyang tu'oh that nyan ureuëng rasa. Saban lagée meuseu tapeugah keueung bak ureuëng hantom pajoh campli, tanyoe nyang peugah hana tatu'oh phom-phom, lheueh nyan ureuëng nyang deungoe pun hana tatu'oh phom. Nyang gét muphom soe? Ureuëng nyang rasa. Ureuëng ka peureunah geupajoh campli, geupeugah keueung campli bak ureuëng nyang ka peureunah pajoh campli. Nyan barô paih. Ya. Meunyoe ureuëng nyang peugah campli keueung hana peureunah geupajoh, ureuëng deungoe pun hana peureunah pajoh campli lom, nyan han muphom. Nyang meunan cerita hakikat. Ya. Nyang keujeuet atra hakikat nyan kon atra tabeuet jih. Ya. Putra cit nyan rasa. Atra nyang geurasa lé ureuëng-ureuëng nyang ka trok keunan. Ya. Paléng-paléng geutanyoe meunyoe na geutuléh tapeugah atra hakikat nyan. Lagée tapeugah campli keueung, tapi hantom peureunah tapajoh. Ya, nyan ban beda jih. Meuseu tapeugah sekedar perbandingan, mata geutanyoe dikalon ubat. Até geutanyoe dikalon sesuatu nyang na lam ubat. Aneuk miet ikalon ubat tok, hana ikalon sesuatu nyang na dalam ubat. Jadi, meunyoe tabandeng geutanyoe deungon ureuëng nyang arif, geutanyoe nyoe ibarat pada bayi. Pandangan seorang bayi terhadap sineuk pil deungon pandangan ureuëng syik. Meunyoe ureuëng syik peue, pil nyan, ubat nyan, nyai gobnyan sebagai wasilah, sebagai sarana. Karena meunyoe hana geujieb ubat nyan, sesuatu nyang na di dalam ubat nyang hana deuh ikalon lé mata ulée, deuh ikalon lé mata até, nyan atra nyan han trok lam tuboh. Ya. Jadi, meunyoe tapeugah nyan pil nyan, nyan nyang tujuan ureuëng jeuet seubeuna jih kon keu atra nyang bulat nyan. Putra cit keu atra sesuatu nyang na di dalam atra nyang bulat. Ya. Jadi, meunyoe ureuëng chik pu, deuh kandungan nyang na dalam ubat. Putra kandungan nyang na dalam ubat, peunuléh. Ya. Meunyoe aneuk miet, ya ikalon putra ubat nyan. Itanyoe ureuëng chik takalon atra nyang na dalam ubat. Meunan kheueh geutanyoe nyang awam. Ya, até takalon makhluk, nyan keuh makhluk nyan sagai deuh. Tetapi sesuatu yang terkandung di dalam makhluk, di dalam ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala nyan hana deuh bak geutanyoe. Karena, ya, nur até bunoe. Summa hadzan nuru rubbama yatlubuhul abdu mi'ata sanatin. Kemudian ini cahaya terkadang-kadang dicari akannya cahaya oleh hamba akan 100 tahun. Falam yajidhu, maka tidak memperdapatkan ia akannya cahaya. Wala asaran minhu, dan tidak ada bekasan daripada demikian cahaya. Nyan nur nyang na di dalam até, nyang deungon nur até nyan akan takalon segala hakikat. Na nyang hamba mencari nur tersebut selama 100 thon, tapi hana geureumpok. Na nyang kadang-kadang leubeh daripada 100 thon, tapi hana meurumpok. Wa dzalika li khat'ihi fi talab. Dan demikian itu karena salahnya hamba pada mencari dan karena taksirnya hamba pada bersungguh-sungguh dan kebodohannya hamba dengan jalan demikian. Pakon hana meurumpok nur nyang dicari oleh hamba, kadang-kadang sampai trok 100 thon, karena salah jalan. Atau teukeusi pada kesungguhan, jalan beutôi, jalan mencari jih beutôi, tetapi kesungguhan jih han sép, teukeusi. Peureulée kesungguhan kadang-kadang beuleubeh brat, tetapi nyang teujadi hana trok bak tingkat nyan, maka hana meurumpok cahaya nyan. Dan hana meurumpok nyan karena jahé deungon jalan. Jalan seubeuna jih keunoe rot, gobnyan hana geuteupeue nyoe jalan meunuju keunan. Ya. Maka nur yang dicari itu tidak didapatkan. Nyan na hamba nyang meunan. Wa akharu yajiduhu fi khamsina sanah. Dan yang lain memperdapatkan ia akan cahaya di dalam 50 tahun. Na nyang ureuëng meurumpok nur até nyan, cahaya até nyan dalam tuntutan gobnyan seulama 50 thon. Wa akharu yajiduhu fi asyrin, dan yang lain memperdapatkannya di dalam 10 tahun. Wa akharu fi yaumin, dan orang yang lain di dalam satu hari. Wa akharu fi sa'atin, dan yang lain di dalam satu sa'ah, di dalam satu lahzah, bi inayati Rabbil Izzah, dengan bantuan Rabbul Izzah. Wa huwa ta'ala waliyul hidayah, dan dianya Allah itu yang maha tinggi lagi yang mewilayah hidayah. Na nyang teukeujap meurumpok nur nyan, ya, sebagaimana nyang ka lheueh peugah likot, seumpama Ibrahim, peue kheun? Ibrahim bin Adham. Ya. Ibrahim bin Adham geureumpok dalam seukejap, gohlom trok pada teumpat tujuan. Ya, akan tetapi Allah Subhanahu wa Taala memberikan cahaya tersebut dengan sebab benarnya niat. Nyan banmandum dalam wilayah, dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa Taala. Nyang neubi lé Allah Taala meurumpok, nyang hana neubi hana meurumpok. Lakinil abdu ma'murun bil ijtihad, akan tetapi bermula hamba itu diperintahkan dengan bersungguh-sungguh. Watée nyan hidayah nyan dalam wilayah Allah Taala, nyan peue tapreh mantong lé geutanyoe. Kon. Ya, kiban cit geutanyoe hamba neuperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk bersungguh-sungguh di dalam mencari. Fa alaihi bima umira, maka lazim di atasnya hamba dengan barang yang diperintahkan. Wal amru maqsumun maqdurun, dan bermula urusan itu yang dibagikan dan dikuasakan. War rabbu hakamun adlun yaf'alu ma yasha wa yahkumu ma yurid. Dan bermula Tuhan itu yang maha bijaksana lagi yang adil, yang berbuat ia akan barang yang dikehendak dan menghukum ia akan barang yang dikehendak. Ya. Jadi nur nyan neuperintahkan bagi tanyoe oleh Allah Taala untuk mencari. Tanyoe selaku hamba wajib dengan putra yang geupeurintah. Adapun urusan nyan banmandum adalah dalam wilayah Allah Subhanahu wa Taala, atra nyan na meubagi-bagi, ya, na nyang neubagi lé Allah Taala dit, na nyang neubagi le. Oleh nyan, atra nyan adalah sesuatu yang disanggupi. Ya, arti jih di dalam kesanggupan geutanyoe hamba, kon di luar daripada kesanggupan. Ya. Nyan ban tentang menempuh jalan akhirat. Jadi na nyang sampai, na nyang hana sampai, na nyang mengerti hakikat, na nyang hana mengerti. Fa in qulta, fama a'dama hadzal khatar wa asyadda hadzal amar. Wa ma aktsara ma yahtaju ilaihi hadzal abdu dhaifu. Maka jika engkau berkata, alangkah besar ini urusan dan alangkah berat ini urusan, dan alangkah banyak sesuatu yang dihajati kepadanya oleh hamba yang sangat lemah. Fakullun hadzal amal wal juhdu wa tahsilu hadhihi syarat limadha? Maka tiap-tiap ini amal dan kesungguhan dan menghasilkan ini syarat-syarat, limadha, untuk apa? Jadi urusan nyan adalah urusan yang berat. Ya, untuk menempuh jalan akhirat nyan urusan yang berat. Oleh nyan peureulée keusungguhan. Oleh nyan beuna syarat-syarat jih. Meunyoe memang atra nyan atra nyang brat, nyan syarat-syarat dan amal nyang tapeubuet nyan keupeue? Ya, jaweueb jih, faqulu, maka aku katakan, la umri innaka lasadiqun fi qaulik, sesungguhnya engkau itu sungguh benar pada kata engkau, innal amra syadidun wal khatara azim. Sesungguhnya urusan itu berat dan khatir sangat besar. Walidzalika qala ta'ala, dan karena demikian berfirman Allah Ta'ala, "Laqad khalaqnal insana fi kabad." Sungguh Kami jadikan akan manusia di dalam kabad. Kalimat jih kabad. Ya. Neupeugah lé Ibnu Abbas, makna kabad nasab, dalam kelelahan dan kesukaran. Oleh nyan na cit, ya, makna jih, Kamoe ciptakan akan manusia dalam kabad, di dalam berat, daripada kandungannya, kemudian melahirkannya, menyusuinya, kemudian memisahkannya, geulhah, oleh nyan penghidupan geutanyoe, Udeb geutanyoe dalam sukar, nyan maté pun dalam sukar. Sehingga na ulama nyang mengatakan, Allah Ta'ala hana neuciptakan saboh makhluk nyang brat jih saban lagée brat aneuëk Adam. Ya, keusukaran saban lagée keusukaran aneuëk Adam. Namun demikian, geutanyoe aneuëk Adam nyoe teutap dalam, peue kheun, itamong di dalam makhluk nyang paleng laéh. Geutanyoe lam kandongan 9 buleuen, ya, ureuëng kandong brat, geutanyoe dalam brat, nyan bak geupeulahé geutanyoe brat, geupeususu geutanyoe brat, até geulhah teupi brat, peunghidupan mita peunghidupan brat, nyan udeb teuh brat, maté teuh brat. Dubnan brat-brat meusapat bak geutanyoe, tapi geutanyoe makhluk paleng laéh. Rata-rata 2 thon barô jeuet jak. Hana makhluk laén nyang jak jih nyan itamong thon, hana. Aneuëk keubeue padub uroe jeuet jak. Aneuëk kaméng padub jeuem jeuet jak. Ya. Aneuëk cicém padub na treb jeuet ipeue, padub buleuen jeuet ipeue. Tanyoe manusia thon, ya, tajam that, 18 buleuen barô jeuet tatrak téh. Nyan habéh tajam, 15 buleuen. Ya. Haba geuh nyan cit. Jadi, laéh that geutanyoe. Ya. Padahai di dalam, ya, peue kheun, ciptaan geutanyoe peunoh deungon keusukaran, tapi teutap laéh. Na makhluk-makhluk nyang laén, meunyoe até peugét nyan treb, até peugét nyan brat-brat, keutahanan jih pih brat. Ya? Gét meusén Cina ngon meusén Jepang. Ya. Tapi geutanyoe manusia kon meunan. Adh'aful khalqi, makhluk nyang paleng laéh. Lheueh nyan na dari Ibnu Abbas, makna kabat nyan istiwa, istiqamah. Cot geutanyoe. Wa laqad khalaqnal insana fi kabad. Sungguh Kami ciptakan akan manusia fi kabad, arti di dalam istiwa. Ya. Cot, istiqamah. Ya. Fa ala hadza yakunul ma'na khalaqnal insana muntasiban mu'tadilal qamah. Dasar di ateueh ini adalah makna ayat, itu Kami ciptakan akan manusia, hal keadaan manusia itu yang tegak lagi yang sederhana panjangnya. Wa kullu syai'in minal hayawan yamshi mukibban. Dan tiap-tiap sesuatu daripada hewan-hewan itu berjalan ia hal keadaan telungkup. Ya. Jadi, meunyoe dasar makna kabat nyan bunoe istiwa, cot. Ya, berarti makna jih Allah Taala neupeugét geutanyoe manusia dalam keadaan tegak, oleh nyan panyang geutanyoe sederhana. Hana panyang that, hana paneuk that. Antara jaroe ngon badan cocok, antara badan ngon pha cocok. Hana paneuk badan panyang pha, atau panyang badan paneuk pha, hana, antara badan ngon pha tu cocok. Lian tanyoe cot. Tajak cot. Binatang-binatang nyang laén, nyoe watée jak jih meulungkop. Ya, muka jih u tanoh. Tanyoe hana, muka geutanyoe u keue. Wa qila muntasiban ra'sahu, muntasiban ra'suhu fi batni ummih. Ha, na peundapat ulama, tanyoe cot ulée lam pruet mak teuh. Tanyoe lam kandungan, Makna fi kabad nyan peue kheun? Cot ulée watée lam pruet. Arti ulée watée. Fa idza adzinallahu fi khurujihi inqalaba ra'suhu ila asfal. Maka apabila neuidin oleh Allah Taala pada keluarnya, niscaya terbaliklah kepalanya ke bawah. Jadi, meunyoe takalon inoe, fa idza adzinallah, maka apabila memberi izin oleh Allah Taala fi khurujih, pada keluarnya. Watée Allah Taala ka neubri idin untuk teubiet, nyan mubalek ulée u yup. Meunyoe gohlom neubri idin Allah Taala, nyan berarti hana teubiet. Ya? Ya. Keujeuet ladôm ureuëng ka siuroe simalam gadoh geubeuet-beuet inan. Hana lé lahé lom. Pakon gohlom, pakon hana lahé? Hana idin lom. Nyan meunyoe talhôh nyan na padub ureuëng ka geubeuet-beuet nyan, meunyoe talhôh kadang-kadang ulée mantong cot, mantong cot watée. Gohlom trok watée. Watée ka neubri idin Allah Taala fi khurujih. Ya, berarti tateubiet geutanyoe di dalam, ya. Kon neupeuteubiet, eh? Ha, peue arti? Inoe apabila, maka apabila Allah memberi izin pada keluarnya, nya bayi, kan? Inqalaba ra'suhu ila asfal. Berarti geutanyoe taneuk teubiet. Ha, ka neubri idin lé Allah Taala untuk teubiet, nyan dari ulée u ateueh sa meuputa keudeh u yup. Nah. Teubiet ngon ulée. Ya? Nah. Meunyoe kheun sungsang lé ureuëng, aléh meunoe sungsang aléh kiban. Ha. Meunyoe meunoe, nyoe berarti neuduek droe bayi dalam. Ulée watée. Sungsang kadang ka meunoe. Atau boleh jadi nyoe teungoh meunoe dari cot, dari ulée watée sa teungoh meuputa. Watée nyan talhôh, ka geusungsang. Ya, meunyoe teulat treuk talhôh, ka ulée u yup. Ya. Jadi, nyang peue kheun meunyoe geuteupeue nyoe lé ureuëng inong ka hana peue susah. Ha, geutanyoe nyang ka teupeue, payah tapeugah bak ureuëng inong na. Ha, gohlom trok watée. Ya, meunyoe trok watée, ya, teutap, ya, teubiet. Nyan makna, berdasarkan sebahagian ulama, makna fi kabad. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Sungguh Kami ciptakan akan manusia nyan di dalam tegak. Ha, dalam keadaan tegak. Arti jih, tegak di dalam kandungan mak geutanyoe maté-maté. Nah, jadi sukar. Ya. Wa qala ta'ala, "Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ard wal jibala fa abaina ay yahmilnaha wa asyfaqna minha wa hamalahal insan." Dan berfirman Allah Ta'ala, "Sesungguhnya Kami itu Kami datangkan akan amanah di atas segala langit dan bumi dan gunung, maka engganlah mereka itu bahwa menanggung oleh mereka itu akannya amanah, wa asyfaqna, dan takut mereka itu daripadanya amanah. Wa hamalahal insanu, dan menanggung akannya amanah oleh manusia." Nyan dalam ayat neupeugah lé Allah Taala, ya. Kamoe peudatang amanah, Kami tawarkan amanah kepada langét, bumoe dan gunong. Fa abaina, mandum-mandum awaknyan han teurimong. Hana neupeuwajéb lé Allah, ya. Ha, meunyoe neupeuwajéb, mesti teurimong. Ha, karena bumoe, langét, benda-benda yang keras, nyan mandum tunduk di ateueh peurintah Allah. Ya, hana bantah. Nyoe neupeupiléh lé Allah Taala. Ya. Awak kah peue ka teurimong amanah, ka teurimong pih jeuet, meuteue hana pih jeuet. Ya. Ubena neutawarkan keu langét, keu bumoe, keu gunong, han item. Tanyong lé langét. Ya. Peue nyang na di dalam amanah nyan, ya Allah? Apabila gét ka uroh, meurumpok balasan gét, meunyo hana gét ka uroh, meurumpok adeueb. Kheun langét, "Oh, kamoe han tanggôp, ya Allah." Tanyong bak bumoe. Tanyong lom lé bumoe, peue nyang na lam amanah nyan, ya Allah? Meunyo gét, balah gét, meunyo brôk, balah brôk. Ijaweueb lé bumoe, "Han tanggôp kamoe, ya Allah." Trôk bak manusia. Ya. Inoe peugah itu maksud dengan manusia inoe, yaitu Nabi Adam. Watée tanyong lé Allah Taala bak Nabi Adam, neutanyong lé Nabi Adam, "Ya Rabb, wa ma fiha, peue nyang dalam amanah nyan?" Neujaweueb lé Allah, "In ahsanta juzita wa in asa'ta uqibta." Meunyoe gét tapeubuet, ya, geubalah gét, meunyoe brôk tapeubuet, ka geuseksa gata. Fatahammalaha Adam, maka menanggung akannya amanah oleh Adam. Ya, trôk bak manusia tanggong amanah. Peue nyang na lam amanah nyan? Meunyoe gét, balah gét, meunyoe brôk tapeubuet, ka geuseksa. Jaweueb manusia, "Kamoe sanggôp, ya Allah." Ya. Man peue amanah? Ya, amanah, ya, neupeugah lé Ibnu Abbas, "Arada bil amanah at-ta'at wal faraid." Amanah nyang maksud dalam ayat nyan adalah buet taat, buet-buet peureulée nyang neupeuwajéb lé Allah Taala di ateueh geutanyoe hamba. Ya, jadi, maksud daripada amanah, yaitu ubena buet-buet taat dan buet-buet nyang wajéb. Nyan saboh. Neupeugah lé Ibnu Mas'ud. Ya. Nyang meunyoe peundapat Ibnu Abbas, maksud dengan amanah yaitu buet taat dan ubena buet wajéb. Meunyoe neupeugah lé Ibnu Mas'ud, amanah nyan adalah menunaikan sembahyang, memberikan zakat, puasa Ramadan, kemudian naik haji, lheueh nyan beutôi haba, bayeue utang, adil di dalam timbangan dan sukatan. Ya. Lheueh nyan na pendapat ulama, para mufassir, maksud daripada amanah inan yaitu jami'u ma umiru bih. Ya. Sekalian barang yang diperintahkan akan mereka itu dengan barang dan dilarangkan daripadanya barang. Ya. Ubena buet nyang neupeurintah lé Allah Taala dan ubena buet nyang larang nyan adalah amanah. Titipan. Nyang saboh makna laén peue titipan. Peue nyang titip lé Allah Taala bak geutanyoe. Buet nyang neupeurintah nyan beutapeubuet, buet nyang neularang nyan beutatinggai. Hana tapeubuet atra nyang geupeurintah, nyan sama dengan geutanyoe ingkar amanah. Tapeubuet atra nyang geularang, nyan juga geukheun deungon ingkar amanah. Nah, hana amanah geutanyoe. Lheueh nyan na sahabat Abdullah bin Amr bin As, ubena anggota nyang na bak tuboh geutanyoe nyan tamong lam amanah. Farot amanah, geulinyueng amanah, mata amanah, jaroe, gaki amanah. Wala imana liman la amanata lah. dan hana iman bagi ureuëng nyang hana amanah bagi nyan. Peue treuk makna hana amanah? Hana geujaga farat, hana geujaga mata, hana geujaga geulinyueng, hana geujaga anggota tuboh. Nyan ureuëng nyang hana jaga anggota tuboh, ureuëng nyang hana pergunakan anggota tuboh bak teumpat nyang geuyue, nyan ureuëng hana iman. Ya. Ka. Innahu kana zaluman jahula. Sesungguhnya manusia, adanya manusia itu sangat zalim dan sangat bodoh. Pakon manusia nyoe menerima amanah? Karena kebiasaan geutanyoe manusia nyan adalah zalim, sangat zalim dan sangat jahil. Zalim peue? Pertama zalim keudroe teuh. Zalim keudroe teuh. Peue makna zalim keudroe teuh? Ilanya droe keudroe. Kiban ilanya droe keudroe teuh? Hana peubuet atra nyang geupeurintah, nyan ka tailanya droe keudroe teuh. Tapeubuet atra nyang geularang, nyan ilanya droe keudroe. Jadi, keu makna ilanya inoe cop-cop droe. Ya? Ya, putra cit. Watée geutanyoe hana tapeubuet atra nyang geupeurintah, nyan sama deungon ka tatiek droe dalam azeueb. Ka tahadapkan diri geutanyoe keupada azab Allah Taala. Nyan ilanya droe. Alheuh nyan na ilanya gob. Watée ka tailanya gob, nyan pasti meulanya droe teuh. Watée tailanya droe teuh hana teuntée meulanya gob. Geu ureuëng geupeugah, "Ilôn adak hana kuseumayang, hana kuilanya gob." Hana meulanya. Ya, gob hana geuilanya, droe geuh meulanya. Putra geuilanya droe geuh hana geuseumayang. Ladôm ureuëng hai ga. Até kana saboh ilanya, saboh treuk peuna aju, droe geuh ilanya pulang gob. Ya, droe geuh hana geuseumayang. Geucok atra gob, geusakiti gob, nyan ka meusapat. Zalim li nafsih wa ghairih. Ya, zalim keu droe dan zalim keu ureuëng laén. Jahula, sangat bodoh. Putra nyang bodoh, bodoh geutanyoe deungon urusan Tuhan. Ya. Alheuh nyan bodoh geutanyoe deungon putra nyang tatanggong daripada amanah. Ya, akibat jih. Walidzalika qala Sayyidul Mursalin salawatullah wa salamuhu alaihi wa alaihim, "Lau alimtum ma a'lamu la bakaitum katsiran wa la dhahaktum qalilan." Dan karena demikian, geutanyoe zalim lagi nyang jahé, berkatalah Sayyidul Mursalin salawatullah wa salamuhu alaihi wa alaihim, putra neukheun lé Sayyidul Mursalin, "Lau alimtum, jikalau kamu sekalian mengetahui, ma a'lamu, akan barang yang aku ketahui, la bakaitum katsiran, sungguh menangislah kamu dalam keadaan banyak, wala dhahiktum qalilan, dan sungguh tertawalah kamu dalam keadaan sedikit." Keu bukti geutanyoe jahé. Neupeugah lé Nabi, "Seandai jih gata-gata nyoe mandum tateupeue lagée lôn teupeue, sungguh le taklik dan dit khém." Muphom inan peue? Geutanyoe hana tateupeue dum. Hana tateupeue sapeue. Lantaran hana tateupeue sapeue, maka le khém dit klik. Lagée ureuëng chik, igeureutak-geureutak geuh lé ureuëng kuat. Gobnyan ka meukhot-khot geuh, na nyang ka klik. Ie aneuëk miet mantong meu'en aneuëk guli keudroe. Ya? Ya. Pakai meu'en aneuëk guli keudroe, pakai khém-khém keudroe jih. Hana jiteupeue lagée nyang geuteupeue lé ayah. Ya. Di ayah jih geuteupeue, putra geuteupeue nyoe sang siat treuk, paleng kureueng igoe teulheueh. Ka geuklik geuh nyan. Ie aneuëk miet hana jiteupeue atra nyan, mantong khém-khém keudroe. Ya, meu'en aneuëk guli keudroe, ikeue ureuëng hebat. Ya. Itanyoe na tateupeue lagée Nabi teupeue, hana tateupeue. Karena hana tateupeue lagée Nabi teupeue, maka le khém dit klik. Seandai jih tateupeue lagée Nabi teupeue, sunggoh le klik, ha, dit khém. Nyan menunjukkan kepada geutanyoe jahula. Ya, sangat banyak kebodohan geutanyoe. Wa ma ruwiya annal munadi yunadi min qibalis sama. Dan barang yang diriwayatkan bahwa sungguhnya orang yang menyeru itu menyeru ia daripada pihak langit, "Laital khalqa lam yukhlaqu, wa laitahum idza khuliqu alimu limadza khuliqu, wa laitahum idza alimu amilu bima alimu." Mudah-mudahanlah makhluk itu tidak diciptakan akan mereka itu makhluk. Ya, nyang gét tandai jih bék na neupeugét makhluk lé Allah. "Wa laitahum idza khuliqu alimu limadza khuliqu." Dan mudah-mudahan mereka itu ketika diciptakan akan mereka itu, itu mengetahui oleh mereka itu limadza khuliqu, bagi apa diciptakan. Mumpung nyang indah meunteue geutanyoe hana neupeugét lé Allah Taala. Meunyoe ka neupeugét, nyang gét pu beutateupeue keupeue geutanyoe neuciptakan lé Allah Taala. Nyan hana neuciptakan phon kon that paih. Nyoe ka neuciptakan geutanyoe lé Allah Taala. Seulayaknya beutateupeue keupeue geutanyoe neuciptakan lé Allah. "Wa laitahum idz alimu amilu bima alimu." Dan mudah-mudahan mereka itu makhluk ketika mengetahui oleh mereka itu alasan diciptakan, amilu bima alimu, niscaya mengamal oleh mereka itu dengan barang yang mengetahui oleh mereka itu. Watée ka tateupeue geutanyoe keupeue neuciptakan, nyan adak ék jeuet nyang gét beutaamalkan deungon putra nyang ka tateupeue. Ya. Neuciptakan geutanyoe keupeue lé Allah? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ya. "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum." Ya. Ya, neupeugét udeb, neupeugét maté lé Allah Taala. Ya, neukeuneuk kalon soe di antara geutanyoe nyang gét amal. Ka neuciptakan geutanyoe lé Allah Taala, nyan berarti ujong-ujong jih maté. Meunyoe ka neuciptakan, nyan berarti untuk selama-lama. Yang sementara hanya udeb di dalam dunia. Lheueh udeb lam donya, sambong udeb alam barzakh, dan seterusnya, nyan hana piôh-piôh lé, selalu dalam keadaan udeb. Jadi, watée ka tateupeue keupeue diciptakan, ya, beutaamalkan dengan putra nyang ka tateupeue, yaitu isti'dad, ya, peugét persiapan untuk uroe kembali geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga lé ulama-ulama salaf gara-gara yö geuh, ya, kepada pertanggungjawaban uroe akhirat. Geucita-cita, seandai jih lôn neupeugét lé Allah Taala keu naleueng mantong leubeh gét. Pakon leubeh gét? Karena hana peutanggongjawaban. Ya. Lagée bumoe bunoe nyan, tanyong, geutawarkan amanah. Nyoe bumoe jijaweueb, "Ikamoe, ya Allah, hana peureulée pahala, hana peureulée seksa. Ikamoe tunduk mantong teuhadab peue nyang neupeurintah lé Droe. Hana syeuruga, hana peue-peue." Ha. Bék na adeueb, ha, bék na balasan. Nyang peunteng, ha, tunduk. Meunan cit nyoe geutanyoe neupeugét lé Allah kon keu manusia, nyan hana, ya, peutanggongjawaban deungon watée uroe akhirat. Jadi ureuëng-ureuëng nyang kheun meunan, ya, bukan berarti menyesal terhadap takdir Allah, akan tetapi, óh watée geuingat keu adeueb watée uroe akhirat, ya, sang-sang leubeh gét seandai jih neupeugét lé Allah Taala keu naleueng, neupeugét lé Allah Taala keu batée. Bék neupeugét keu manusia. Nyan, ya, wujud daripada takot ureuëng nyan terhadap azab Allah Taala. Karena manusia nyan akan ditaklif, karena na amanah maka geutaklif. Karena ka peue kheun geutaklif, karena amanah, na tugaih. Jin taklif cit. Jin bahagian daripada mukallaf. Geutaklif, peubuet nyang wajéb, tinggalkan nyang hareuem nibak jin. Itamong lam, meunyoe inoe nyang khusus aneuk Adam, ya. Ya. Maksud daripada insan, yaitu aneuk Adam. Peue kheun Nabi Adam. Ya, atau keturunan-keturunan Nabi Adam. Bak jin hana tawarkan. Nyang tawarkan bak langét, bak bumoe, bak gunong. Kemudian bak manusia. Bak jin nan tawarkan amanah? Hana. Akan tetapi jin nyan geutaklif, ya, sebagaimana geutaklif manusia. Wajéb ipeubuet lé jin atra-atra nyang wajéb. Ya? Dan wajéb itinggai atra-atra nyang hareuem. Sehingga murka iblis karena hana ipeubuet peue nyang wajéb. Sehingga na jin nyang muslim, nyang Islam, na jin nyang kafir. Wallahu a'lam bishawab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، يا